Hello, how are you? There is a monkey. Hello. There a bunny. There a bunny. All bunny. Halika dito, They Nay. poop. Nay, tawag nanay. Uy! The lizard. Monkey. Nay! Nanay! Nay! Come! Come! Come, Nay! Nay, come, Nay! Come. Say come. There a lizard. Lizard. There is a lizard. So big. Hello. Dragon. Lizard yata. Ito, red o. Pusa to. Ay, ano yan? What? Sapit pa ng konti. Tapos ito. Ito, ayan. Ano kaya? Yan, anak. Ito pa? Oo. Dragon. Ayun, Lizard. Ayun o. Where? They play with each other. Baka galit na. Baka ma-flash. Wow. They are. I don't know. Oh. Good. Nice. Come. Come. Look at this, Nai. Look, oh. Nai. Nai, look this. Dito muna. Nai, look this. Nai, look this, Nai. Ang dalawa ni Red. Nai, look this. Stop mo. Ready mo. Look at this. Cool. A chicken. Chicken nugget. There. Bird. Like pictures. Monkey. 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 May anak na sila. There's a monkey. What was this? Where are you? Where are you? Hey! Where are you? Ay! Itlog pala yan! Itlog. Hey! Where are you? Sige, ito ka zebra sa ano? Ala, ayun na, ostrich! Ayun na! Philippine ostrich! Ostrich! Hey! Ostrich! Ostrich! Kakarap! Ostrich! Hello, ostrich. Malaki yan. Ostrich. Ay, may kinakain siya! Wala. Ay, ganting mano. Where are you? Are you here? Hey! Come! Hey! Hey! Hoy! Ano? Hoy! Kang! Oh. Good. Nice. Ito yung nagpapaano ng Deer. Deer. Yung isang deer, oh. Ikaw? Tingnan mo yung isang deer. Tayo mo na yun yung nag-ano ng zombie. Kalabaw yun. Taka yun. Simon, ito yun, oh. Simon, yung deer, oh. Simon! Deer, oh. Deer. Cool. Kalamdam kayo, baka bigla kami. Kala ko Nay, a deer. Ah, that's a deer. Color white, no? Uy, tinan mo. Dito. A little
Little duck. Hindi yan, duck. Oh! Hello. Uy, wag, baka tukain ka na yan. Hala, sino sa radyo niya? He's closing. Gara ah. Boom! Naglalabanan na yung isa. Hi, baby. Baby. Peacock. Peacock. Magkano siya? Matayos niya madali ng backpack. Gusto ko makita yung backpack. Alo, nakita namin. Diba, Red? Oo. Oo. Ato na. Say hello. Di. Red, gumalong ka, Red. Picture natin, picture dali. Wala picture mo dito, Light. Dito ka, oh. Light, dito. Ang ganda. Wow! Dali, guys. Bumuko, galing. Sige, picture na. Harap dito, Light. Light, smile. Hala, masadak na picture nila. Ang ganda. Ay na, bumabalik na. Picture duck, Light. Ano picture mo rin ko na? Ayun pa isa na. Wow! Light up. One, Check, two. check, check. Wow! Sana iganti, oh. Galing ah! Yay! Clap ka, Light, clap. Ba't yung iba wala? Galing na. Sila mata, ah. Ay, yung puwit niya, oh. Ganun pala ang puwit niya. Ganun pala, ba't kinali? Wow, puwit. So cool. Tapos na. Ayun pa pala isa. Ay, nasa Yung taas, malaki. Open, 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 open. oh. Open, open. Open ka dyan. Open. Kaya dito lang na. Open. Takot na. Tingnan mo. Wala, ano lang yun. Dear yan, dear. Robot ka ba? Dear. Takot ah. Ginulat mo lang ako. Kain ka na, tulog ka. Boom! Pitak-pitak, boom ka mo. Galing na dahil na, pitak-pitak mo ka. Pick up, boom. Pitak-pitak mo ka. Pick up, boom. Ayun na! Pick up, boom. Wow! Very good. Wala isa. Buka, pika. Ang galing mo. Buka, pika. Mata ba yan? Papakitang gilas talaga. Wow! Sa buling tayo. Nakawala. Talikod ka, talikod. Wow. Bakit kaya ate siguro dito lalaki? Hindi pa tapos. Oh, yun oh. Galing oh. Nakaganon talaga yung pakpak na ano. Ay na, tapos na light, tapos na. Paano nila ino? Ano na open yun? Ganto ah. Ay no. Ganon. Hindi ka naman pala piye. Alam mo piye ah. Siguro iba ba? Uy, nasa taas. Lalaki na ina. Nasa taas. 3, 2, 1. Open. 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 Yay, open! Yay! Close naman, close. Close. Talikod ka, talikod. Close na. Close.
Ganda ng kulay niya na yun, no? Naisip niyo yan? Si mama lang may alam nun. Ano? Gusto ko yun. Ayun! Baba ka na. Ayun yun. Yan na, pinaka-nanay. Uy, lumayo kayo. Open. You open. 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 Ang ganda rin mo open. Like, Open. Open. Boom, boom, boom. Takpak, boom, boom. Open. Ay, maano ka. Si Light, maano. Hey, open. Hey, open. Mataray siguro. Suplada. Dak pa rin daw si Light. Dak pa rin. Yan, Kwak, kwak. Halika na. Ayaw na, nahiya na sila, oh. Babay ka na, Light. Babay, ostrich. Ay, babay, tikak. Pika? Babay, tikak. Sabi mo like, pika? Pika? Boom! Bye-bye, say bye-bye. Wala dun tayo sa Open your wings. Open the wings. Tara. Halika na. Ito, mga baka. Ang ganda naman eh, naka-amaze ka nga eh. Ostrich. Hello. Babay, Light. Oo, matanda na eh, oh. Halata naman eh. Matanda na, oh. Babay, ostrich. Sabihin mo sa kanya, babay, ostrich. Bye-bye, dear. Babay, dear. Ay, picture na sila sa dear. Sino nga? Ha? Pabo yan ah. Ano, ang daming pabo. Patay na ibon. Ano, punta mo. Patay na ibon. Ayun o. Ayun o. Ayun o. Patay na ibon. Hala. May langgam na. Namatay na yung ibon. Tili, tili, boo. Hindi naman kita kalala. Oh! Dami mo sinasabi. Kumain ka muna ng gabi. Oh! Ang dami na siya. Isang malaking monkey. Pumain ang mano. Oh, a cow. Little big. Asan? Tira mo yung isang monkey. Maliit na tite. Isang malaking Ito yung tite. babae, yung asawa niya. Ito, anak. Oo, kasi yung tatayo yung may itlog. May itlog. Nangingit ka? Ay, nakikita dito. Ala, umalis na siya. Ay, no. Ah. Kevin, hindi kayo nagkakalayo ng mukha. Hello. Ala, lumayo na kayo na, brother. Wala ma, ayaw na. Anak, baka maano ka. Ang liit ng tite, parang kay Red. Anak, baka, ayan, baka bigla kang ano eh. Ay, nakuha. Ikaw madam. Nakuha ka cellphone. Ay, nakakalusot ko yan, Kevin. Oo nga eh. Ikaw, talungin kita eh. Apir ka na, abot ka. Nautak ka Ilihan ka, umihi. Ay! Video mo rin, umihi. Laki na titi. Naihi.
tayo. Hindi naman makukuha din yung kakase. Halika na! Kukuhanin ka! Cup! Red! Yeah! Puro tae na o, puro tae. Nagagaw mo! Ayun na! Nagagaw buhay! 50-50! 50-50 na ba? Ang baho. Ewan ko. Baho! Nangangayat na nga. Hindi ako mabaho dyan! Yeah, sige. Babae yun, babae. Hindi, galit ka. Kay Kyle na may sasabi pag ngayon lang sa dinalaw. Ang kaanado. Red, picture kayo doon ang ganap. Okay ba sa sagutin niya ako? Kayo to. Ano? Dito yan sa kaya lagi nag-aaway. Ano yung... Saan mo dito? Ba't yung sinisunod ko lang yung ibon na pumunta? Na naman? Ano ba? Aling ka na lang. Hindi, doon yun sa Cloud9. Hi. Ah. Hi! Bagay naman sa Cloud9 dito. Hi! Hi. Abot ka niya. Up. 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 Sabay, sabay, sabay. One more! Ba't siya nakahiwalay siya doon? Hindi kayo makakawala. Si Babay. Babay, Monkey. Play ka, Monkey. Sakto. Hello! Baho na. Isang may Baka maabot ka. Mabaho ka pa sa baka. Ay. Ay, tingnan mo, oh, baka maabot ka dyan. Ayan na. Balik na lang sa hanging bridge. Tapos, lakarin na natin para masunod. Hindi na mainit eh. Lakarin yung tapat. Tapos picture isa-isa.
Ayun na. Ano? Ayun. Ito ba? Ayun. Ba't hindi gumagalaw? Ayun, gumalaw. Nakita ko. Nakita. Pero iba yung nakita ko. Ano yun nandito? Ha? Ano yun nandito? Saan? Kaya? Hindi ko alam. Baka isda. Yata no. Hindi naman isda. Walang pagkain. Hindi naman. Yun, kulay dilaw. Ayun. Apa yata yun. Ayun. Uy! May nakita ko. Ay. Huwag ka naman ng bubig. Nakabigyan. Bye. Bye.